Naigitamon monitoren ti Department of Trade and Industry wenno DTI ti presyo dagiti produkto akang runaan agat-gatangen dagiti consumers bayat iti Christmas season kas karidi pang Noche Buena. Kuna ti ahensya a bayat iti panagmonitor da, naobserbaran da ang nabababa ngem suggested retail price wenno SRP ti presyo dagiti sumagmamano on Noche Buena items ken agpapan kadito agundaway saan nga agkurkurang iti supply. Based on our monitoring ay mas mababa pa actually doon sa SRP ang mga presyo ng ating mga bilihin. And also, included na rin kasi yung Noche Buena sa ating pagmamonitor, including Noche Buena na rin. Mababa siya. Oo. Yes, ma'am. At saka, another thing na tinitignan natin is yung supply. Oo. Pero usually naman, hindi naman tayo, wala namang, kulang. Within dakwan naman mga needs ng ating mga consumers ang mga stocks ng ating mga minomonitor na establishment. Iti palagip ti DTI kariti pasdek negosyo ket iti panagdiklikda apan ng presyo iti nangatngatong MSRP digiti produkto gaputa adda iti corresponding penalty na daytoy. Kastulong met kaditi consumers, nakipartner ti ahensya kaditi sumagmamano pasdek negosyo iti probinsya tapnon adda kayanen ti budget digiti umili digiti gatangin da ita Christmas season. We roll out yung Noche Buena Diskwento Caravan. Ito ay in-store. Meaning in-store nandun sa kasi may mga partner establishments tayo. So, partner tayo sa kanila. Meron tayong agreement na they have to set up Noche Buena Diskwento Corner in the respective establishments para mag-offer ng mga Noche Buena items na yung affordable sa ating mga mamamayan para mabili nila. Sinorsormi ti sumagmamano paggatangan iti grocery items iti syudad Tilawag. Sumagmamano kadakwada ti saan pay ang nakakumpleto diti mailako ang Noche Buena items ngem impaganetget da asaan nga agbaliw iti presyo na dagitoy. Kunamet ti sales clerk ani Erica arinugyanan nen diti sumagmamano customers iti aggatang ti pang Noche Buena. Kumusta met dagiti presyo na dagiti lako yung pang Noche Buena? Okay, met, sir. Adda ka din nagbaliwan ti presyo na? Awan pa, sir. Panag ko na ngumato ba dati presyo or ag-maintain nga kastila? Ag-maintain siguro, sir. So, di ko na. So, nangibaga? DJ ahente, sir. Alalukuyan ti DTI digiti consumers nga ugalyan da basaen ti label digiti produkto, kitain ang nasaya at ti expiration date, kalidad, ken price tag na dagitoy. Nasaysaya at no pagkumparaen ti presyo digiti agpada a produkto ken amwen no anya digiti adda diskwento na ken naka-promo. Before you go out and have your shopping, tignan ninyo kung ano yung mga presyo at dapat ito yung mga nakikita nating presyo sa mga pinagbibilhan natin. It could be na dapat hindi sila tataas doon sa mga naiset na price na SRP. Mas better na mas mababa pero dapat hindi siya lalagpas doon sa SRP. Basari ti DTI 2025 Noche Buena Price Guide, makagatang di consumers iti ham iti presyo a 170 aging gana 945 pesos depende iti dagsen ken brand na. 61.76 aging gana 94.41 pesos iti fruit cocktail, 20.40 aging gana 245 pesos iti mayonnaise, 27 aging gana 116 pesos iti pasta, ken 25 aging gana 108.25 pesos met iti spaghetti sauce. Tapnon maamuan ti kompleto a price guide, bisitaen laeng ti official Facebook page ti Department of Trade and Industry. Mark Magdirila, Balitang Solid North.